En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Muy buenos días. Hoy es viernes 14 de abril del 2023. Estamos en la octava de Pascua. El Señor esté con ustedes. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo Jesús se apareció otra vez a los discípulos junto al lago de Tiberíades. Y se apareció de esta manera. Estaban juntos Simón Pedro, Tomás apodado el Mellizo, Natanael, el de Caná de Galilea, los Zebedeos y otros dos discípulos suyos. Simón Pedro les dice: me voy a pescar. Ellos contestaron: vamos también nosotros contigo. Salieron y se embarcaron, y aquella noche no cogieron nada. Estaba ya amaneciendo cuando Jesús se presentó en la orilla, pero los discípulos no sabían que era Jesús. Jesús les dice: muchachos, ¿tenéis pescado? Ellos contestaron: no. Él les dice: echad la red a la derecha de la barca y encontraréis. La echaron y no tenían fuerza para sacarla por la multitud de peces. Y aquel discípulo que Jesús tanto quería le dice a Pedro: es el Señor. Al oír que era el Señor, Simón Pedro, que estaba desnudo, se ató la túnica y se echó al agua. Los demás discípulos se acercaron en la barca porque no distaba de tierra más que unos 100 metros, remolcando la red con los peces. Al saltar a tierra, ven unas brasas con un pescado puesto encima y pan. Jesús les dice: traed los peces que acabáis de coger. Simón Pedro subió a la barca y arrastró hasta la orilla la red repleta de peces grandes, 153. Y aunque eran tantos, no se rompió la red. Jesús les dice: vamos, almorzad. Ninguno de los discípulos se atrevía a preguntarle quién era, porque sabían bien que era el Señor. Jesús se acerca, toma el pan y se lo da, y lo mismo el pescado. Esta fue la tercera vez que Jesús se apareció a los discípulos después de resucitar de entre los muertos. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Hemos escuchado este evangelio que seguramente muchas veces hemos escuchado. Lo hemos dicho en la semana: Jesús se aparece a sus discípulos, decía el evangelista. Es la tercera vez que se aparece Jesús a los discípulos. Pero sigue siendo lo característico: no lo conocen. Es la tercera vez y no lo conocen. Así nos pasa a nosotros. Jesús sigue apareciéndose, hablándonos, diciéndonos, ayudándonos, haciendo milagros, y cada vez no lo conocemos o lo desconocemos más. Se presenta, estaba Pedro, los demás discípulos regresaron a su oficio, signo de haber perdido toda esperanza. Habían creído en un hombre que los había defraudado y estaba muerto. Según ellos, así lo creían. Así lo creyeron los discípulos de Emaús, que escuchamos ayer y anteayer. Pues ahora han regresado a pescar, a lo mismo de siempre, la pesca. Viven de la pesca, pero esa noche no pescaron nada. No había nada. No había para comer el día siguiente, no había para vender, porque normalmente eran esas empresas que ellos hacían familiares, ¿no? Con los amigos más cercanos, en este caso, ahora por los discípulos. Vamos nosotros también a pescar contigo. Están pescando, no han cogido ni un pez. Se aparece Jesús, no lo conocen, o mejor, no lo reconocen. Y Jesús les dice: tiren la red a la derecha. Cuando dice tiren la red a la derecha, ya se los había dicho la vez que los llamó, no sé si se acuerdan, en la vocación. Lo mismo, no pescaban nada y Jesús les dijo: tiren la red a la derecha. Un pescador sabe que no se tira a la derecha, se tira a la izquierda la red. Jesús les dice: ¿cómo va a saber Jesús de pescados? Era un carpintero, ¿no? Pero sabe porque es el dueño de todo, por él y para él fue hecho todo. Ahora hacen caso, obedecen, lo tiran y agarraron 153 peces grandes. Dicen algunos estudiosos que eran pues las ciudades que se conocían hasta entonces, ¿no? Por la resurrección, todos los pueblos de la tierra están llamados a escuchar y son salvados por la muerte y resurrección de Jesucristo. Y comen. Ya ellos saben quién es Jesús. No se atreven a preguntarle porque ya lo sabían. Pedro estaba desnudo, se tira al agua, se pone su
su manto y entonces... Pero no es la desnudez del pecado, no es la desnudez de Adán y Eva, es la desnudez de un hombre que ha reconocido el amor de Dios, que reconoció que negó al Señor en 3 ocasiones. Lo escucharemos después en esta semana en el Evangelio de Juan, en el capítulo 21. Pedro, ¿me amas? Pedro, ¿me amas? Pedro, ¿me quieres? Y Pedro comprenderá entonces que el Señor, que ha pecado, no solamente al Señor como Dios, sino también como hombre. Que el Señor nos ayude. Somos pescadores, dice el Evangelio, seréis pescadores de hombres. Somos pescadores de una humanidad a la cual hay que tirar la red del Evangelio, la red que salva, la red que cambia, la red que nos hace comprender el valor de la vida, que nos hace volver a la esperanza, que nos hace comprender que el que estaba muerto está resucitado. Aunque mucha gente se esté alejando de él, usted y yo somos los encargados de tirar esta red. Aunque quedemos pocos, así vivirá la iglesia. Ya lo decía Benedicto XVI en sus escritos. La iglesia llegará a ser como una pequeña comunidad o como inició. Ahí estaremos nosotros si nos mantenemos en la fe, si creemos en el resucitado, si lo reconocemos. Que el Señor los bendiga a todos en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Feliz día para todos. Aleluya, aleluya.